James hnen ihsin cakuat bung 1, cang 1 in cang 27 tiang siarnak kan nei tlang pei. Pathian le Bawipa Jesuh Khrih ih siahhlawh a simi keimah James in leilung tlun khua zakip ah a ṭhekdarhmi Pathian minung phun 12 nan hnenah cakuat in cibai ka lo buk. Zumnak le fimnak. U le nau pawl, nan hnenah hniksak harsatnak a phunphun a thlen tikah mi vannei kan si tiah ruat aw uh, ziangahtile nan zumnak in cubangtuk hniksak harsatnak nan neh tikah tuar theinak a ra ti nan thei. Tlaksamnak zianghman um loin a famkim le pitlingmi nan si theinak dingah a net tiang a tuar theitu si dingah zuam uh. Nanmah lakah fimnak a tlasammi nan um ahcun Pathian hnenah dil sehla Pathian in a pe ding. Ziangahtile zo hnen khalah Pathian cun siang zet le zaangfahnak thawn a pe a si. Sikhalsehla cutiin a dil tikah thinlung ṭhukṭhunnak um lo tein a dil pei ih, "Ka ngah rori ding," tiin a zum pei. Thinlung ṭhukṭhunnak a neitu cu thli in hmunkip ih a semmi tifinriat tisuar bangtuk a si. Cubangtuk minung cu a thinlung a hmun lo ih a ṭhencat awk thei lo ruangah Bawipa ih hnenin zianghman ngah ding ring hlah seh. Farah le lennak. A farahmi Khristian unau pakhatkhat Pathian ih bomnak in neinung ih a um tikah a lungawi ko seh. Cule a lianmi Khristian unau kha mi farah ih a can asile a lungawi thotho seh. Ziangahtile milian pawl cu hramlak pangpar bangin an ziam ding. Ni a suak ih pangpar kung cu niling in a em. Pangpar cu a vuai ih a mawinak a ziam. Cubangtuk in milian pawl cu hnaihnok zet ih an hna an ṭuan laifangah an hloral ding. Hniksaknak le sualforhnak. Hniksak harsatnak a tuar ih hngette ih a ding theitu cu mi thluasuak a si. Ziangahtile cubangtuk hniksaknak a neh thei ruangah Pathian in amah a duhdawttu pawl hrangih a tiamciami nunnak sui lukhuh a ngah ding. Cubangtuk hniksaknak cu mi in an ton tikah Pathian in i hniksak a si tiah zohman in ti hlah seh. Ziangahtile Pathian cu sualnak in a hniksak thei lo ih amah khal in zohman a hniksak hai lo a si. Sikhalsehla minung cu sualforhnak a ton tikah amah ih taksa hiarnak in a thlem ih thang vekin a awh ṭheu. Taksa hiarnak in fa bangih a vunmi le a hrinmi cu sualnak a si. Cule sualnak cu a ṭhang ih rah a rah tikah thihnak a suahter. Ka duhdawtmi u le nau, ruat sual pang hlah uh. A ṭhami le a famkimmi laksawng hmuahhmuah cu vancung ihsin a rami an si. Vancung tleunak a tuahtu Pathian hnen ihsin a rami an si. A siammi thil pawl cu an thleng aw nain Pathian cu a thleng aw dah lo. Tikcu a her awk khalle Pathian hnenah cun khawthim ti a um dah lo. Amah ih lungkimnak in sersiammi kan si ih kanmah sersiamnak ah thutak ṭongkam a hmang. Hiti a si ruangah a siammi thil hmuahhmuah lakah kannih cu rah hmaisa bik kan si. Theihnak le tuahnak. Ka duhdawtmi u le nau pawl, hi thu hi cing ringring uh. Zokhal thu theih duhnak lamah cun a zamrangmi si uhla, ṭong ding le thinhennak lamah cun khulfungmi si uh. Milai ih thinhennak in Pathian ih tumtahnak a dingmi cu a hlensuah thei lo. Curuangah fihnung le a balmi ziaza ṭha lo hmuahhmuah cu hlon ṭheh uh. Pathian hnenah hlan aw uhla nan thinlung sungih khum ciami nan thlarau runsuak theitu thu kha fek tein pom uh. A thu kan theih takah a tawk ko ti men in nanmah le nanmah bum aw hlah uh. Nan theihmi kha a tuahsuak tum uh. A theih lawng a thei ih a tuahsuak lotu cu thlalang ah a hmel a zoh awtu bangtuk a si. Amah cu thlalang ah a hmel a zoh aw ih a si vek cekci in a hmu aw. Fel zetin a zoh awk hnuah a feh ih hmakhatte ah a hmel ziangvek a si ti a thei nawn lo. Sikhalsehla mi a luattertu, a famkimmi daan kha fel zet ih a zoh ringringtu cu a thei mentu le a hngilhtu si loin a tuahsuaktu a si. Cutiin a tuahsuak ruangah Pathian ih thluasuahmi a si, a si ding. Biaknak lamah ka taima a si a titu nan um maw? Nan hmurka nan uk thei lo ahcun nan zumnak parih nan taimaknak cu santlai lo a si ih nanmah le nanmah a bum awtu nan si. Pathian kan Pa in a taktak le a thiangmi biaknak ih a ruahmi cu farah zonzai le nuhmei an harsatnak le an tuarnak ah ṭha tein kilkhawi le khawvel sualnak sungih buahcihter aw lo dingin mah le mah fingkhawi awk kha a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.